Nkauj Hnub Nraug Hli txoj kev sib hlub nyob rau tiam ob. Noj qab thiab nyob zoo tag nrho rau ib tsoom phooj tsoom ywg, tsoom kwv tsoom tij, tsoom niam tsoom txiv, nej sawv daws txhua leej txhua tus. Xws li hnub no kuj rov qab yuav los piav txog ntawm Nkauj Hnub Nraug Hli txoj kev sib hlub nyob rau tiam ob. Txawm hais tias muab piav tau zoo li cas xwb los thov sawv daws pab los mloog laug lub caij nyoog mus ua ke lawm yav tom ntej. Lub caij nyoog uas thaum Nkauj Hnub niam tuaj pom tau hais tias Nraug Hli thiab Nkauj Hnub nkawd kuj txoj kev sib hlub los yam zoo tshaj plaws. Thaum no ua rau Nkauj Hnub niam nws tsis txaus siab, nws thiaj li hais rau Nkauj Hnub hais tias, Me ntxhais, koj cia li mus tsev na. Koj puas paub hais tias yog tias koj txiv paub hais tias koj tham tus niag ntsuag txom nyem tau npaum no, koj txiv yuav ua li cas rau wb? Koj txiv kawg muab wb tua xwb xwb li mas. Tub luag tom ntej muaj coob es cas ho tsis tham no mas, es tseem yuav mus tham ib tug tub ntsuag txom txom nyem li ko mas me ntxhais mas. Cov neeg muaj nyiaj nplua nuj muaj coob leej coob tus na, tsis txhob yuav mus khaws tej tus ntsuag txom txom nyem li ko mas. Koj cia li mloog niam thiab txiv lus na, yog tias koj tsis mloog ces koj txiv kawg muab wb tua xwb xwb li os me ntxhais as. Lub caij nyoog uas thaum Nraug Hli tau hnov thiab tau pom li no kuj ua rau Nraug Hli tu siab tshaj plaws hais tias, Cas tiam twg los wb tsis sib tau li os? Tiam twg los muaj niam thiab txiv txiav tas li xwb. Niam txiv txiav xwb wb txoj kev sib hlub tas li xwb os Nkauj Hnub. Ntshai tsam tiam no es kuv tseem plam koj mus lawm xwb thiab os Nkauj Hnub. Nkauj Hnub los quaj quaj cuag tsis hais kiag tias, Niam, tso kuv mas, tso kuv na. Thov koj thiab niam, thov koj txhob txiav txwm wb txoj kev hlub. Thov koj thiab thiab mas niam, thov koj txhob txwv wb txoj kev hlub. Koj puas paub tias wb twb dhau ib tiam los no wb twb tsis sib tau. Tiam no yog hais tias nej tseem txiav wb txoj kev hlub thiab, yuav tiam twg wb thiaj li yuav sib tau niam? Thov koj thiab los mas, thov koj thiab na, thov koj thiab niam. Thaum no txawm hais tias Nkauj Hnub yuav quaj npaum cas los Nkauj Hnub niam yeej tsis paub paub txog hais tias nkawd txoj kev sib hlub zoo li cas li. Nkauj Hnub niam cia li muab Nkauj Hnub rub rub los mus tsev lawm xwb. Thaum no ua rau Nraug Hli ntsia ntsia Nraug Hli ces tsuas tau xav twj ywm hais tias, Tiam no es kuv tseem yuav plam koj mus tiag tiag li los? Txhua txhua tiam es wb tseem yuav sib plam tiag tiag los? Nkauj Hnub, Nkauj Hnub, xav tsis txog hais tias tiam no kuv tseem yuav plam koj thiab. Wb nyuam qhuav sib ntsib tsis tau muaj pes tsawg hnub no xwb, wb tseem yuav sib plam thiab los? Tsis tau li, tsis tau li. Nraug Hli mob siab ib leeg nyob rau nram teb nyuj xwb los tsis muaj twg paub txog. Txawm hais tias Nraug Hli tseem yuav quaj npaum li cas los Nkauj Hnub twb raug rab mus lawm. Nraug Hli yuav mob siab npaum li cas los thaum kawg tsuas tau lub kua muag xwb. Thaum no Nraug Hli thiaj li xav lawm hais tias, txawm hais tias tiam no kuv tseem yuav hlub koj npaum li cas los thaum kawg tsuas tau lub kua muag xwb ho Nkauj Hnub. Tiam no koj yug los rau hauv tsev neeg muaj nyiaj, koj yug los tau zoo, muaj zoo noj muaj zoo hnav, tsis zoo yam kuv txom txom nyem cuag tsi xwb os. Ntshe tiam no koj yuav mus tau cov tub nplua nuj lawm, tub muaj nyiaj lawm, tsis zoo yam tus tub ntsuag, zoo yam kuv. Nraug Hli ces tsuas yog tau xav thiab tu tu siab nyob rau puag tom teb xwb, Nraug Hli twb tsis paub hais tias nyob li ntawm Nkauj Hnub es xav li cas. Nyob li ntawm Nkauj Hnub uas nrog Nkauj Hnub niam muab cab cab los txog tom tsev, Nkauj Hnub niam thiaj li hais rau Nkauj Hnub txiv hais tias, Koj txiv, koj tsis hais koj tus niag ntxhais dev ntawm no na, nws tseem mus muaj txoj kev hlub nrog tus niag ntsuag tod lawm, tseem mus tham niag ntsuag tus qab tus twv tod na, tus uas koj ntiav coj yug nyuj tod nws tseem mus tham lawm na koj txiv. Saib koj yuav hais li cas na, koj yuav txwv txiav li cas na. Kuv yog tus ua niam xwb, koj yog tus ua txiv, saib koj yuav hais li cas, koj yuav txiav li cas. Nyob ntawm koj xwb na koj txiv na, yog tias koj hais tias tso nkawd sib tham dhau los kuj tso nkawd sib tham, yog tias koj hais tias tsis pub nkawd sib tham los kuj tsis pub. Koj hais li cas ua li ntawd xwb na. Nkauj Hnub txiv thiaj li teb kiag hais tias, Koj niam, koj hais tiag los hais dag mas? Nkauj Hnub niam thiaj hais tias, Tiag mas koj txiv, kuv mus tom teb tod ces pom nkawd sib khaws rawv xwb, kuv thiaj li tau muab Nkauj Hnub cab los ntawm no. Nkauj Hnub txiv thiaj li nug kiag Nkauj Hnub tias, Nkauj Hnub, puas yog koj tham tus hluas tod tiag tiag? Nkauj Hnub thiaj li teb kiag tias, Txiv, tus tod nws yog kuv tus hluas nraug tiag tiag. Wb twb sib hlub los ob tiam no lawm, tiam no ces twb yog tiam thib ob lawm. Thov koj thiab mas txiv, thov koj txhob txwv txiav wb txoj kev hlub. Thov koj thiab tiag txiv, koj puas paub tias wb sib hlub npaum li cas? Kuv thov niam neb thiab tsis txhob txwv txiav wb txoj kev hlub. Wb muaj txoj kev sib hlub uas zoo heev li los lawm. Tsis yog tiam no xwb, tiam tas los los wb yeej sib hlub heev tsis sib tau vim yog niam thiab txiv sib txwv xwb. Thov neb thiab los mas thov txhob txiav wb txoj kev hlub. Thaum no Nkauj Hnub txiv thiaj li nthe qho tias, Koj tus ntxhais dev ntawm koj na, wb yug koj los loj hlob li no na, wb tsuas xav kom koj tau lub neej zoo xwb na, tsuas xav kom koj tau tus txiv zoo, tau tus txiv muaj nyiaj nplua nuj na. Wb tsis xav kom koj tau tus niag txiv txom nyem khaub hlab, tus txiv pluag mus ntawd na. Koj puas paub tias koj mus tau nws es nej yuav noj dab tsi? Koj tau nws ces thiab neb ces noj mov ntxuag dej xwb mos, tsam puav thiaj tsis muaj mov noj los mos. Qhia rau koj hais tias yog tias koj tham tus tub hluas tod xwb ces kuv tsis pub koj tham na. Yog tias lwm tus mas kuj tau thiab, yog tias tus tub hluas tod xwb ces qhia ncaj ncaj rau koj na me ntxhais na. Hais rau koj hais tias kom koj txhob mus ntsib nws ntxiv lawm. Yog hais tias hnub twg koj tseem mus ntsib nws ntxiv na, qhia rau koj hais tias kuv yuav tsis pub tus tub ntsuag tod ua hauj lwm tod lawm. Kuv yuav muab nws laiv tawm hauv peb lub zos no mus, qhia rau koj ncaj ncaj na. Yog hais tias koj hlub nws thiab koj xav kom nws tau lub neej zoo thiab no ces kav tsij ua ib siab os mog, es txhob mus tham nws lawm. Nws thiaj li yuav tau ua hauj lwm ua, nws thiaj li yuav tau mov noj na, qhia ncaj qha rau koj na me ntxhais na. Nyob li ntawm koj ces wb tsis pub koj tham tus ntsej muag tub hluas txom nyem tod na. Wb yuav tseg koj mus tham cov neeg kom muaj muaj nyiaj, muaj meej mom ib yam wb, muaj nyiaj ib yam wb. Cov neeg txom nyem li ntawd txhob mus tham os me ntxhais. Qhia rau koj hais tias koj mus tau cov neeg txom nyem ces koj lub neej yuav txom nyem os. Kav tsij ua ib siab, tu lub siab nrho los, tu lub siab nrho mog. Tsis muaj ib tug neeg es yuav muaj tiam tas los li os me ntxhais. Txiv hais rau koj hais tias, qhov txiv hais, txiv txwv txiav koj no tsis yog txiv tsis hlub koj, txiv thiaj li txwv txiav thiab cem koj na me ntxhais na. Txiv hais rau koj hais tias txiv hlub koj tshaj plaws li. Txiv tsuas xav kom koj mus tau lub neej zoo, mus tau tus txiv zoo, mus tau tus neeg zoo, mus tau tus neeg muaj nyiaj nplua nuj, tsis txom nyem tsis tshaib tsis nqhis xwb os me ntxhais. Qhov no tsis yog txiv tsis hlub koj mog. Txiv hlub koj heev txiv thiaj li tsis pub koj mus tau tus neeg txom nyem xwb na. Yog hais tias hnub twg koj tseem mus ntsib tus hluas tod ntxiv ib lwm ntxiv ces qhia rau koj hais tias tus tub hluas tod kuv yuav muab nws laib tawm hauj lwm. Kuv yuav tsis pub nws nyob hauv peb lub zos no ntxiv lawm, kuv yuav muab nws laib tawm mus rau lwm lub zos. Ntshe neb haj yam yuav tsis tau sib ntsib ntxiv li na mog. Qhia rau koj hais tias ua ib siab muab tus tub hluas ntawd hnov qab mus, hloov dua lub siab tshiab, tsis txhob muab yav tag los coj los hais lawm mog me ntxhais. Yog hais tias tiam no koj rau siab muab yav tag los coj los hais xwb ces nws yuav tsis hnub kawg rau neb li os mog me ntxhais. Qhia rau koj hais tias txhua txhua tus neeg yeej tsis muaj tiam tas los li os mog. Tsis muaj ib tug neeg twg es tseem muaj tiam tas los. Thaum no Nkauj Hnub quaj quaj cog tsis, Nkauj Hnub thiaj li hais rau Nkauj Hnub niam thiab Nkauj Hnub txiv hais tias, Niam thiab txiv, neb twb tsis nkag siab kuv xwb os. Neb twb tsis nkag siab kuv, neb twb tsis xav txog ntawm kuv lub siab ib qho me me li. Yog hais tias neb hlub kuv, thov neb tso raws kuv siab nyiam puas tau niam thiab txiv. Txawm hais tias Nkauj Hnub yuav thov npaum li cas los Nkauj Hnub niam Nkauj Hnub txiv yeej tsis kam Nkauj Hnub mus ntsib Ntxoog Hlis dua ib lwm ntxiv li lawm. Tsis li ntawd los hnub no Nkauj Hnub txiv paub lawm hais tias Nkauj Hnub lub siab tsuas yog xav txog tus niag hluas txom txom nyem uas yog ntsuag tod xwb, ua rau Nkauj Hnub txiv npau taws thiab mob siab tshaj plaws li. Yav uas thaum yuav tsaus ntuj kiag ntawd xwb Nkauj Hnub txiv thiaj li mus ntiav kiag tsib tug hluas uas loj siab khov kho, muab kiag lawv ib choj nyiaj rau lawv hais tias, Nej mus lwm tom teb tod na, nej nqa nws ib rab phom mus, nej kav tsij mus muab tus tub hluas tod tua kom tuag mus li ntag, thiab coj nws lub cev mus pov tseg kom deb na, tsis txhob pub neeg pom tsis txhob pub neeg paub li os. Yog hais tias kuv paub hais tias muaj neeg pom thiab muaj neeg paub, nej cov tub hluas ntawd koj yuav tsis dim ib tug li na, qhia rau nej ua ntej os. Yog hais tias nej ua txoj hauj lwm no tiav zoo yam qhov kuv hais ntawm no, kuv yuav muab leej ib choj ntxiv rau nej, qhia rau nej li ntawd. Kav tsij nqis tes hmo no kiag na. Thaum no cov tub hluas los yeej zoo siab tshaj plaws uas yus tau nyiaj ntau. Peb ua tib neeg nyob no lawm yog tias thaum yus pom nyiaj lawm, ua dab tsi los yeej ua tau li lawm tiag. Thaum no yav tsaus ntuj kiag ntawd xwb, cov tub hluas nyab mus txog tom teb. Thaum no Nraug Hli tab tom muab cov nyuj cab cab los cia tag nrho. Ua li cas Nraug Hli tseem pom kiag ib co tub hluas uas loj siab ntshua tuaj txog kiag ntawm Nraug Hli thiab hais kiag rau Nraug Hli tias, Tus phooj ywg, koj ua dab tsi ntawm no? Nraug Hli thiaj li teb kiag rau lawv hais tias, Os, cov phooj ywg, nej tsis tau paub los? Kuv es tuaj zov Nkauj Hnub txiv lawv daim teb xwb os, tuaj zov lawv cov nyuj xwb mog. Thaum no cov hluas tseem hais cov khav theeb ntxiag tias, Li ntawd ntag los? Cas koj es twb loj siab ntshua li ko cas ho tsis mus khwv mas, es tseem tuaj ua lawv nrag lawv zog, tuaj ua lawv qhev no xwb. Ob, koj mas tsis tsim nyog yog ib tug tub hluas tiag tiag li lauj, koj mas tsis tseem yog dev tshaj plaws li. Nraug Hli thiaj li teb kiag rau lawv hais tias, Cov phooj ywg, kuv es txom txom nyem xwb, kuv twb peem tsis tau kuv tus kheej thaum me los lawm, yog li ntawd kuv thiaj li yuav tau ua dag ua zog xwb os. Txawm hais tias zoo li cas los tsuas kom kuv lub neej kaj siab xwb ces kuv yeej zoo siab los. Cov tub hluas txawm luag luag lawv thiaj hais tias, Koj twb yuav tuag lawm es koj tseem ho xav kom koj lub neej kaj siab no los? Qhia rau koj hais tias hnub no ces koj kawg tuag xwb. Ua cas ib tug tub hluas nta loo phom twb kiag rau tub ntsuag caj dab, qhia kiag rau tub ntsuag hais tias, Koj puas paub hais tias koj ua txhaum Nkauj Hnub txiv npaum li cas mas? Koj tuaj ua lawv dag lawv zog xwb es tseem muaj peev xwm los tham lawv tus ntxhais los? Koj puas paub tias Nkauj Hnub txiv twb yog tus ntiav kom peb muab koj tua pov tseg, muab koj log rau ntawm no? Thaum no ua rau Nraug Hli ceeb plhaw, Nraug Hli thiaj li xav hais tias, Puas yog mas? Puas yog zaum no kuv lub neej txoj sia tseem yuav los tas li no los? Ua li cas tos Nraug Hli hnov xwb, nrov poob hav yees lug xwb ces Nraug Hli ntxeev hlo ntawd lawm. Thaum no Nkauj Hnub los yeej tsis tau paub dab tsi hais tias Nkauj Hnub txiv twb yog tus ntiav lawv kom muab Nraug Hli tua xwb. Thiab Nkauj Hnub yeej tsis tau paub hais tias Nraug Hli twb mag tua tuag lawm. Ua li cas muaj ib hnub uas Nkauj Hnub nyiag tau txoj kev uas mus ntsib Nraug Hli nyob rau tom teb lawm. Thaum no Nkauj Hnub tuaj txog ua li cas pom av qhuav qhawv lawm xwb, ua cas ho tsis pom Nraug Hli lawm. Mus saib pem nyuj, pem saib pem vaj nyuj los tsuas pom nyuj lawm xwb, tsis pom Nraug Hli lawm. Ua cas qhov ncub twb phob tag lawm, twb phob tau ob peb hnub no lawm. Thaum no Nkauj Hnub quaj quaj dhia Nraug Hli los, ua li cas ho tsis pom Nraug Hli lawm li? Ua li cas ho tsis pom Nraug Hli lawm? Zoo ib yam twb tsis muaj neeg nyob tau ob peb hnub no lawm. Thaum no Nkauj Hnub quaj quaj dhia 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 Nraug Hli los twb tsis pom Nraug Hli lawm. Nkauj Hnub dhia dhia Nraug Hli ib hnub los twb tsis pom Nraug Hli. Thaum no Nkauj Hnub thiaj dhia los txog tom tsev, Nkauj Hnub thiaj li hais kiag rau Nkauj Hnub niam Nkauj Hnub txiv tias, Niam thiab txiv, yog nej ua li cas rau Nraug Hli ua cas tsis pom Nraug Hli lawm? Thaum no Nkauj Hnub txiv thiaj li teb kiag hais tias, Me ntxhais, koj tus Nraug Hli ces nws twb mus lawm. Nws twb hais rau kuv hais tias koj ces nws tsuas yog lam tham xwb, qhov tseeb tiag nws yeej tsis hlub tsis nyiam koj. Nws twb mus lawm mog, nws twb khiav lawm. Nws twb khiav mus, tsis paub tias nws khiav mus qhov twg lawm, nws tsuas yog hais tias koj yog tus neeg uas nws ntxub tshaj plaws, koj yog tus neeg uas nws tsis nyiam li. Nws twb khiav koj mus lawm, tsis txhob nco txog nws, tsis txhob xav txog nws lawm na. Thaum no los Nkauj Hnub yeej tsis ntseeg li, Nkauj Hnub tias, Niam thiab txiv, kuv paub tias neb dag kuv xwb, neb muab Nraug Hli laib tawm lawm xwb puas yog? Kuv yeej paub tias neb tsis nyiam Nraug Hli es neb muab Nraug Hli laib tawm lawm xwb. Li no los Nkauj Hnub txiv yeej teb kiag tias, Me ntxhais, kuv yog koj txiv kuv yeej tsis dag koj na, kuv hais tiag tiag na. Nraug Hli nws yeej tsis hlub koj tiag, nws tsuas yog khiav ntawm koj mus lawm. Thaum no ces Nkauj Hnub tsuas yog tau quaj quaj ntseg lawm xwb. Ua li cas yog ib tag hmo uas Nkauj Hnub tseem tsaug zog ntawd Nkauj Hnub tseem npau suav mus pom Nraug Hli. Nraug Hli ib ce los ntshav tag, thiab Nraug Hli thiaj li quaj quaj hais rau Nkauj Hnub hais tias, Tu siab heev, tiam no kuv tsis tau koj. Puag ta thaum koj tuaj dhia dhia kuv tod kuv twb pom koj mog, tab sis vim kuv twb raug luag muab tua tuag lawm es tiam no wb yuav tsis sib ntsib lawm. Kuv los qhia rau koj hais tias koj txiv yog tus ntiav lawv muab kuv tua tuag lawm. Qhia rau koj mog, tiam no ntshe wb yuav tsis sib tau ntxiv lawm. Tsuas thov kom koj mus tau tus txiv zoo zoo, tus txiv hlub hlub koj lawm yav tom ntej xwb os. Thaum no ua li cas Nkauj Hnub tseem pom Nraug Hli tej ntsej muag tej tes tob tag li, thiab Nkauj Hnub tseem pom ib lub mos txwv nres nrees ntawm Nraug Hli lub taub hau. Nkauj Hnub tseem xav mus tuav npaum cas los ua li cas Nkauj Hnub mus tsis tau li. Nkauj Hnub thiaj li nug kiag tias, Leej twg yog tus tua koj, tij laug Nraug Hli? Thaum no los Nraug Hli teb kiag tias, Koj txiv yog tus ntiav lawv tua kuv xwb os. Kuv los qhia ncaj ncaj rau koj hais tias koj txiv yog tus ntiav lawv muab kuv tua, vim koj txiv tsis xav kom wb sib tham, tsis xav kom wb sib hlub. Thaum no lub txawm hais tias Nkauj Hnub quaj npaum cas los tsuas tau lub kua muag lawm xwb. Thaum no Nkauj Hnub thiaj li ua ib siab xav lawm hais tias, Ab, ua li cas txhua txhua tiam es wb tseem tsis sib tau tiag tiag li los? Yog li ntawd ces tiam no cia wb ua kiag ib pawg av mus os mog, es lwm tiam wb mam li yug los, es mam li thov daim ntawv kom zoo zoo mam los sib yuav kom. Nkauj Hnub muab xav xav ib hmos ua rau Nkauj Hnub tu siab tshaj plaws thiab chim siab rau Nkauj Hnub niam Nkauj Hnub txiv tshaj plaws. Tu siab hais tias tiam no kuv twb xav tias kuv yug los ua neeb ntxhais es ntshe kuv yuav tau li qhov kuv siab xav, ua li cas thaum kawg tsuas tau lub kua muag xwb. Niam thiab txiv, yog tias neb lub siab twb xav li ko lawm, neb twb tsis pub kuv tau kuv tus hlub lawm, ntshe kuv yuav ua ib siab raws nws qab mus lawm os mog. Es neb txhob tu siab. Nkauj Hli txawm muab Nkauj Hli sab tes nkaug tod ib qho, muab sawv ib kab ntawv cia rau ntawd thov txim rau Nkauj Hnub niam Nkauj Hnub txiv. Tag kis sawv ntxov kiag xwb nkawd ua txawm pom Nkauj Hnub nqaij txoj hlua thiab txawm pom Nkauj Hnub kwv ib lub kav tus dej zoo ib yam yuav mus kwv dej lawm. Ua li cas ib hnub los cas ho tsis pom Nkauj Hnub los li lawm. Nkawd tsuas xav tias tej zaum Nkauj Hnub mus ua si lawm xwb, tab sis lawv twb nyob nyob ib hnub los ua cas tsis pom li. Thaum no Nkauj Hnub niam Nkauj Hnub txiv mam nco txhawj, mam mus nrhiav Nkauj Hnub ncig qab zej qaum zos, ua li cas yeej tsis muaj leej twg pom Nkauj Hnub li. Thaum no lawv mam li sib tw mus nrhiav Nkauj Hnub lauj, lawv mus nrhiav nrhiav Nkauj Hnub tau ob hnub diam twb tsis pom, lawv mam li los fiv yeem, fiv yeem tag los fiv yeem thiab. Lawv mam paub tias Nkauj Hnub twb tuag lawm. Thaum no lawv mam mus nrhiav nrhiav ua li cas lawv tseem mus pom Nkauj Hnub dai tuag puag tim ib tsob ntoo. Thaum no los lawv mam li muab Nkauj Hnub txo los, ua li cas ho pom ib daim ntawv sau thov txim rau leej niam leej txiv hais tias, niam thiab txiv, thov txim rau neb os mog, qhov tiam no kuv yug los ua ib tug ntxhais tsis zoo rau neb xwb. Thaum kawg txawm ua rau neb nyuaj siab, txawm ua rau neb tu siab xwb. Kuv yeej tsis tu siab tsis chim rau neb qhov neb ua li no, tab sis yog tias tus kuv hlub twb tsis nrog kuv nyob lawm, kuv los yuav tsis nyob ib yam, kuv yuav tau ncaim mus ib yam mog. Thaum no ua rau Nkauj Hnub niam Nkauj Hnub txiv tu siab tshaj plaws li, tsuas yog tau lub kua muag lawm xwb. Tsuas tau lub quaj quaj cia thiab tsuas thov kom tus ntxhais mus zoo lawm xwb. Thaum no lawv kuj coj tus ntxhais coj los nta dab nta qhua tas lawm. Ho nyob li ntawm Nkauj Hnub thiab Nraug Hli nkawd ces tsuas yog tau mus thov daim ntawv tshiab mus yug dua tshiab lawm xwb. Nkauj Hnub Nraug Hli txoj kev sib hlub phaj ob thov coj los xaus li ntawm no. Nyob rau lwm hnub mam li coj los tos phaj peb rau peb sawv daws tau mloog. Ua tsaug ntau ntau qhov nej sawv daws tseem pab los nrog kuv mloog, nrog kuv share daim clip ntawm no mus lawm yav tom ntej thiab. Ua tsaug ntau ntau rau kuv ib tsoom phooj tsoom ywg sawv daws nej txhua leej txhua tus, qhov uas nej tseem caum caum kuv los txog lub sij hawm no thiab yom. Ua tsaug rau nej sawv daws txhua leej txhua tus na. Yog tias leej twg xav mloog ntxiv no los kuj pab comment tuaj qhia thiab na yom, es thiaj li paub na ib tsoom phooj ywg.